Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel along an nangkahumri pon thek do-an abangphu abangphi atum aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir pon iklo, kardom. Nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun thek nenai alunsepo alunsepi angbong pen lunsepo Prem Terang alangli kelun alunjir akimi setame puthot non akimi Karbi lam kanarjan kabonda pon do pon ik. Tangte pini labangso video along ilitum labangso lam kanarjan aputhak chethan pon ik sinang. I can fly. Nanglitum apor chelong pon ik pulote non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik ra pachini pon ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong asor si nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Labangso lam kanarjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan setame ilitum thek pon ik longji lake Karbi lam kanarjan along kacheparjan thek nenai abangphu abangphi angbong pen akehaipi Mirmili Hansepi lapen ke akehai Waisong Phangcho. Nonpu patu joi sengve amek pan, nang pen ketok asengpli tomo ban. Klokla rajo nangchingtum lote, non ke derdu kangje asengve. Labangso alunjir alamthe ketok abangphu lake akehai On Teron. Lam kanarjan along mohor kenepdun lapen ke editing abangphu lake akehai Niren Rigon. Direction lapen ke choreography kethandun abangphu lake akehai Prince Jerry Ronghang. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon iklo lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame non nangkeleji labangso January achiklo mate tarik 5 arnisi labangso lam kanarjan setame release pon ikpo. Labangso lam kanarjan setame mohor kenep pon tang pon iklo. Alunjir arju ik mepik lapen ke lam kanarjan setame lang ik mepikji. Ilitum kadokave setame prapjin pen labangso lam kanarjan akangthim setame Ove Aharchi Production YouTube channel along setame thek pon ik long dap kangpo. Pini avideo lang ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ik ra, lapuson thakthak avideo kaiketa kelang pon ik longverji aphan nelitum achannel aphan setame kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Kadokave setame dome thakme. Tangte pini avideo ke pon ik lo. Kardom.